Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aijja de asé baiththá baiththá diyan hóbor loi aiccí. Toi hóboror fúañti onorá tákiba. Toi añí de Nur Kamal, Insaniyot TV channelor torfóttun onorá bekkúnore cúkuriya. Ar hóbor gín fúrainto foijjonto saiyéne share goríba. Ar huá zadde nize baze nizor maa bafor dua, murubbi ókkolor dua loiyéne soliba. Tóile hóbor cúru gorí dir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái ól, murubbi ól, gura bái ól, keén asó? Beggún gom asó né, aram asó né? Hoiyé no, toi baade ki buli hoilé, alhamdulillah, miyo gom asó, moro Allah aram raikké. Toi baade hás gorí ki buli hoilé, héçe tinnán foto tula giyé. Te fotor mazé ze fua dehá zar, fua de Bormar Arkanor. Te fua hailla bildingottú fori zar, intekal óiye diya. Te hailla íbare meçi diyé éçe. Hás gorí honnót hoddúr diyé no zano. Lekin héçe mui ham gorór modde héçiya. Te bildingottú fori, fañs tolar ottú fori, fañs tolar bildingor ottú fori, fua intekal óiye. Toi hás gorí homodde beggúnor ekká dua háir goríba diri fualla, buijjó né? Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi hás gorí de asé, Malaysiar bái uggúa intekal óiye de yián fúinno. Toi huá zadde añár torfóttun Malaysiar mazé ziggín báiyain asó, ze honó musaferot héndilla duddán goródde báiyainore huá zadde, onorá meherbani gorí, onorár maa baf razi óiye de báiyainor hañsé huá zadde, onorá toratori maa bafore razi goró ebong maa bafor dua lo. Sobse duniyar mazé maa bafor dua tákile incállah honó musibot no aibó, héndilla bala musibottún dur ói zaiboi. Toi onorá fottík uggúa báiyain de asé, sóiyi rastat tákiba, bura ham no goríba, cúndor gorí soliba, maa bafor dua loiba, murubbi ókkolor dua loiba, gorib gandare sai zaiba, incállah onorár musibot ziyán asé yían dur ói zaiboi. Toi yar fore añárar uggúa Bormar mazé de asé reporter, uggúa noiya reporter aiyér, onorá de asé, añára bekkúne de asé reporter íbare welcome zanaiyum, ebong de asé híyanor sombonde kessú añára de asé fúni sai. Tóile aijjar ziyán news eriya, tóile Amerikar uggúa bála human right hasti zibar nam Thomas H Andrew, ibare de asé UN or de asé Human Right Council ottu special reporter hísafe de asé, toi ibare confirm, ibare de asé niyok de félaiye, iba de asé razi óiye, toi iba de asé ibare appointed gorí félaiye. Tóile special reporter hísafe human right in Myanmar, Bormalla buliyóre. Tóile ziba Thomas H Andrew ziba asé eriya, toi ite de asé bála active human right or uore ham goróiya, toi ibare de asé ehónor time or mazé niyok diye, ei hísafe ibare añárar torfóttu, fura Rohingyar torfóttu, ar añára Rohingya Right Team Organization or torfóttu ibare de asé welcome gora zar, ar congratulations. Tóile híbar de asé hamor cúruwat incállah cúru ói giyé goi. Tóile híbaye ehónor time ot Rohingyar de asé zitukkún mamela ókkol age, special reporter Miss Yanghee Lee goittó, híinore ehón Thomas H Andrew torfóttu goríbo. Toi ibare de asé aijja confirm goríyore de asé niyok ibare de asé diye, iba appointed ói giyé goi. Toi, tóile Rohingya koume zanibálla buli Rohingyar special reporter hísafe Miss Andrew re de asé, Thomas H Andrew re de asé diye de yíanore de asé clear confirm de asé news hísafe onorar muúntu tuli dóijji.